Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Zoom awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha ha lehˬ ve G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ lawn peuˬ chi hk'e te bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ chehˇ kuiˬ chi hk'aw mvuh jaˇ le, paˍ vaiˇ hawˉ teˇ hk'a baˬ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ te leh a laˬ hk'e 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ internet yehˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ puiˉ. Teˇ hkui teˇ hkui ce hk'e a, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'e te loꞈ la kaꞈ nyiˇ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ kaꞈ hk'e te ce laˇ ve pa taw leh, live show te leh bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la hehˉ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ yaˇ yaˇ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, video file te leh teˇ hkui a nyi tiˉ yoˬ, a meuꞈ teˇ hkui laiˉ maˇ daꞈ tehꞈ tehꞈ k'o chi ve hpawnˬ maˍ piˇ hpehꞈ ve k'oˆ piˇ leh yawˇ a, k'o bon maˍ ve kaꞈ yaꞈ nyi maˍ ve naˉ, yaꞈ shaˉ g'uˇ htaˇ ceh maˍ ve, k'o hk'e te maˍ keu ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw chi live te k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ k'o leh, teˇ g'aˇ le le a g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ teˇ geh g'a te chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ mehˍ le. Leuˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ miˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi internet awˬ co awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ hui ve awˬ lawn, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh g'a shiˍ daꞈ leh g'a k'aoˍ daꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ, chi hk'e te bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu taw shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu taw chi shehˆ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ e piˇ taˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Paw tawˆ la ve teˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi hpaˇ chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma meh ve le. Oˇ ve chi awˬ e maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ g'a piˇ taˍ ve awˬ meh cawˬ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ hui teˇ naꞈ htaˇ awˬ meh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh chiˇ aꞈ leh, kanˉ te k'ai g'a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ dawˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve chaw chi shehˆ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ a ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chaw ceuˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'ai chaweh ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a g'a chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn peuˬ teˇ lawn lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn dawˇ nyi gaˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 22 te leh 30 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˍ daꞈ ve hkanˍ maˇ g'a naˉ. Teˇ hpaˍ chaw yaˇ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aw maˇ k'awꞈ ha lehˬ puiˉ naˉ. Chi pa taw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ a shu awˬ lawn mawˬ hpehꞈ le k'oˆ teˇ htaˇ awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaˇ jaw ve hk'a shuˍ Yaˍkoˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ lehˬ, awˬ e ve uˉ peunˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ yaˇ ceˬ k'a hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ geh teˇ geh awˬ e uˉ peunˍ hk'aw chehˇ htaˇ, paˍ taˍ leh yawˇ huiˉ maˬ chi uˉ peunˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ e lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ na nyi a htoꞈ ma te hk'e ceh hpeˆ dawˇ le, uˉ peunˍ hk'aw yaˇ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, chi teˇ hkui nawˬ hu taˍ ve uˉ peunˍ hk'aw yaˇ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, chaw ceuˬ lonˉ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ caˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le, Yaˍkoˆ ve awˬ e Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 32, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 32 k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ ma teˇ hpaˍ, yawˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ shiˍ leh Yaˍboˆ iˉ kaˆ lawˬ coˇ paˉ lo teh taˉ leh, teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh mui taˍ ve yoˬ. Meh meuˇ gawꞈ gaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ htaꞈ zuhˆ behˇ, zuhˆ behˇ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ zuhˆ behˇ ve, zuhˆ behˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ chi awˬ g'aˇ heˆ jaˇ leh behˇ maˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ Yaˍkoˆ ve tuˍ tehꞈ dawˆ piˇ a ve yoˬ. Dawˆ piˇ ve teˇ htaˇ Yaˍkoˆ ve tuˍ tcuhˉ chi jiˆ e leh, jiˆ e kaꞈ g'aˇ hteꞈ behˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ chaw chi teˇ g'aˇ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ htaˇ, Ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ, mvuhˇ htiˇ la yoˬ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, chi teˇ hk'aˇ yeˇ uiˍ ve tawˇ teˇ maˬ, ngaˬ maˇ ca hpehˇ, nawˬ chi maˇ ceh ngaˬ maˇ ca hpehˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a yuˬ daꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hpehˇ baˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a ceh ceh chaw chi teˇ g'aˇ maˇ hpehˇ. Chi pa taw leh chaw chi teˇ g'aˇ na piˇ ve, nawˬ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma le? Ngaˬ ve awˬ meh Yaˍkoˆ meh ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ k'awꞈ g'a kuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a k'awꞈ kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chaw chi teˇ g'aˇ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ teˇ meh k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw vaˇ daꞈ ve, beh daꞈ ve, chuˬ daꞈ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ ehˉ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha naˉ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha beh daꞈ ve chaw k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Peˍneˍlaˆ tehꞈ yawˇ meh piˇ taˍ ve yoˬ ce. Peˍneˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yaˍkoˆ chi G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ. Hk'e k'o chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ beh daꞈ g'aˇ ve yoˬ, chaw yaˇ kaꞈ beh daꞈ g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve, chaw yaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ Yaˍkoˆ awˬ meh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ pa la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ pa k'ai ve, leh shoꞈ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ, a naˍ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, maˇ pa k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ ce. Oˇ ve lehˬ pa k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ, pa k'ai chehˇ ve oˇ ve chaw maˇ pa k'ai puiˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ nyi ve teˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve, Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ yawˇ ve awˬ meh lehˬ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaꞈ k'aw lonˉ hk'oˆ chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ha laˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a meh ve chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ hpeh yuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ hk'aw cawˬ ve paw hkuˇ lonˉ aꞈ piˇ leh suhˉ jehˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ paˍ hpehꞈ ve. Yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ kanˉ hk'a peu-eˬ te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve dawˇ pehˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Taˍshuˆ venˇ awˬ hk'aw to leh Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve yaꞈ k'aw, oˇ ve teˇ nyi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ tuˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'aˉ lo gaˬ ve teˇ htaˇ, awˬ g'euˆ lonˉ teˇ maˬ yawˇ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve yoˬ ce. Chi pa taw leh Sawˉluꞈ lehˬ mehˆ hkehˇ jaˇ ve pa taw leh teˇ hk'e miˬ chaˇ awˬ boˆ sheˍ ve, boˆ sheˍ leh, Nawˬ a shu le tehꞈ hk'e te na piˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ g'euˆ lonˉ chi mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ le. Oˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'a gaˬ shu k'awꞈ sheh k'ai piˇ leh, oˇ gaˬ htaˇ yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ aꞈ taˍ leh, Sawˉluꞈ lehˬ Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh Pawˇluꞈ te leh pa piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ lehˬ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ-aw le. Maˇ pa ceh tiˉ maˇ hpehꞈ. Hk'aw htaˇ kaꞈ awˬ piˍ hk'aˇ ceh tiˉ k'o g'aꞈ maˇ le-oˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chi awˬ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ pa la chehˇ ve, yaˇ nehˬ ve dawˇ hk'aˇ, chaw mawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ hawꞈ daꞈ ve hk'a biˇ ca cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui leuˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn. Chi pa taw leh pa k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo puiˉ nyi ma ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ jawˬ leh hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ hk'e le awˬ leh hk'a gaˬ, yawˇ a shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ hk'a gaˬ, Pawˇluꞈ chi chiˇ aꞈ leh kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, peˬ la pa la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ le k'oˆ teˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ ve jawˬ ve te sha ve yoˬ. Bon maˍ ve te sha le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui te sha. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'oˆ a te sha. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ aꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve teˇ htaˇ Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 16, 13 te leh 20 awˬ hk'aw lo a shu awˬ lawn mawˬ hpehꞈ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yawˇnaˆ ve yaˇ paˍ Siˉmonˍ awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Siˉmonˍ lehˬ Peˍtruˆ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ lehˬ Yawˇnaˆ ve yaˇ paˍ Siˉmonˍ ceh tiˉ yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kuˬ leh Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ taw le, awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na piˇ ve yoˬ. Shu mehˆ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ mawˬ a le k'oˆ leh na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpaˍ, shu nawˬ aꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ baˆtiˆsaˬ, iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve law Jawˇmawˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aꞈ shu Eˇliˇyaꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le, prophet Eˇliˇyaꞈ. Maˇ heˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍraˍmiˆ tehꞈ hk'e te dawˇ chehˇ ve law. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'e maˇ kaꞈ prophet teˇ g'aˇ g'aˇ tehꞈ shu chi hk'e te k'oˆ daꞈ chehˇ ve law. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Siˉmonˍ paˇ hpfuhˆ leh na piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Siˉmonˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ Peˍtruˆ yoˬ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ te tuˬ yoˬ, taˍ kawꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma ve shawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Eˍlaˍshaˆ hkawˇ k'o Petros hpehꞈ ve, Petros k'oˆ chi haˉ pui shiˍ hehˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yehˬ hkuiˉ dawˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo taˍ kawꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, Yawˇnaˆ ve yaˇ paˍ Siˉmonˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Petros k'oˆ ve Peˍtruˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Peˍtruˆ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a dehꞈ yawˇ kanˉ paˆ hk'a dehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le Pawˇluꞈ geh teˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te leh chiˇ aꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 18, ka naˉ 19, 26 kaꞈ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ na piˇ ve, Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ haꞈ laˇ? Haꞈ ve yoˬ. A k'o ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ caˍ piˇ mehˍ, caˍ piˇ tawˇ piˇ mehˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve yoˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve, nawˬ ngaˬ haꞈ laˇ? Haꞈ ve yoˬ Jawˇmawˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Peˍtruˆ-oˬ, nawˬ lehˬ a shaꞈ i htaˇ nawˬ ve haˍ piˇ aꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ tsuhꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ nawˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ lo nawˬ maˇ k'ai. Haˍ piˇ htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ tsuhꞈ, nawˬ ve haˍ piˇ chi htaꞈ chaw teˇ g'aˇ tsuhꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh shu k'ai tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve ce. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shu fawˉ ve mehˍ ve, hpeh ve dawˆ ve tiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'a oˇ hk'e k'oˆ maˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh kanˉ te k'ai taˍ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ce. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ htaˇ chiˇ aꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a puiˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te taˍ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ hkawˇ shiˉ hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi lehˬ, awˬ lawn lonˉ shehˆ maˬ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ haˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ g'a tawˍ daꞈ haˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Nyi ma teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chaw suhˉ hpehꞈ la ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ piˍ ceh tiˉ chehˇ a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Peˍ pa chehˇ ve tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ a yeˇ hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ce. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ lawn ehˉ chi shehˆ maˬ, Liꞈ hpu taw chi shehˆ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ tehꞈ, awˬ leh meuˇ chi hk'e te tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.